dan pha ei piak ding, buaina leh hahsatna haw tawh Pathian in ei chuam khen un. Pathian ni zan lam tiang a khawsung leh veng sung a buaina um lo a, thagau ankhawmte haw sawlkhawm thei kit nalai ding a Pathian in phat kipak um tak maite haw ei pe ziak un, hitobang a phat pha ei pe ua hing zing i Pa Pathian ka um kipakthu ka hun ahi. Hun hai chiapi ding hi program khat vei keima'n phawndawk hung nei. Hun voptu keima ka hi ta'n, i pawl ding nungak Lalmuanpui, hun honna Nu S. Hatneu, Bible simna nungak Neisangkim, thuphuan hun, pâkna la, vahchoina la, nungak Ngainu Haokip, thilpiak lantu maichâm hung kichawi haw, thilpiak lantu Upa Lemsâng, thugentu Upa Paulal, hun thâna, hun la ti chu chiapi diu hin, hun la ei Kuki sung a gospel artist a nei un, ama hin hun la la ni ei sakpi un tin, thusei dipa i ko di ding tawh, ama hi ko di in, a ipi zong leh i zakai kimanchâkna ding ua hi Pathian hun a kipawlsakna nei hitiu in, tu'hin Nu S. Hatneu in ama'n a phatteu kila ta ding ko di. Aw Lalpa, lungsiat dan hepina kamau ei pui zingtu, khawvel hun haksa leh hun buai um kâl a khawsa hi ma le Lalpa, nang hun khawvel ei pia. Tuni zingkal a kipat la thu leh la kipawlkhawm in nitâk hun tiang ah taksa damna hesêlna pha tawh, ka khawtângteu, ka kochuam sungte bangma buaina um lo ah la thu leh la kipawlkhawm kit thei ding ah nitâk hun tiang ei pui tung tâk ziakin lopina kichawihoina nangma ka hun pia ahi. Lalpa, tu'hin ka hun bul hung pan ding ka hi tau a, ka hung kimatchâkna dingte hi naupangte kam ah kipat la thu hingte le hung ngaitha ding ka hi ua, la chawihoina la sa ding le ka um u, ziate haw zosia chu Lalpa, nang in ei hung dinpi inla, la thu la la ka ngaithâknau kipat keimau â ding ah phatchuamna ka chan chiat theina ding la thagau nang in ei pawl ding le la panpina ka hun don ahi. Lalpa, ka kipâk ui. Tuni tak hin a bîk tak mai in la thu hing gentu ding hile nang in hung dinpi inla, a kisingsakna, a kingaituana khêl ah nang in la thu leh late hi a lawk, a gil dan leh a lopi dan bang tak a puang thei dingin thugentu ding le nangma'n hung pawl a hung dinpi ding le la panpina ka hun don kit ahi. Zia ma ban chun Lalpa, ngaitha ding ah la ho in hung zuante ka ngaithâkna dawkan, ngaithâkna dawkan a kichute haw zosia hile Lalpa, ka chutna munte nangma'n hung dinpi inla, la Thagau Thiangtho pawlna chang ah lim leh kipâk tak ah ka hunte mang zo thei ding nang ei pawl ding, la khut ah kivopsak in ka nisin gitlonau sim seng lo um maleh Lalpa, lungsiat tak in nang ei ngaidam inla, hun pha lei piak leh hun hoi lei piaknate haw zosia ziak ah la kiang kipâk thu gen kawm in zia haw zosia chu ka Lalpa Jesu min in ka hun don hi. Tu'hin, hun pute'n Pathian vahchoina la, chawihoina la, ni vak sau tin, a sak lo tin program a ban chai te. Chol bangtik le ahi diam? Lalna sêm i tiu e. Sawm genthei um ahi. Chawl ding Jesu kiang ah ka chia. Chia mang lo ding ei ko. Ama'n ei la tunna hinna. Van in tung ka tun masia. Ka hukdampa ka mu tai, nusiatna ka puang ka. Ama ziak a thi ka lau puai, van in tung ding ka hi. 320 ka hinkhua a bei phat ah. Zing khawvak lopi leh hoi tak chu hung ka. Ei tanpa hechian in ka, lui gâl chu ka kai phet le. A mêl tai siu siu in ei la lop in a. Hechian tang ka, hechian tang ka. Chung van nuam ka tun phet le ka thagau chawldam ta'n a. Ei tanpa mêl ngei ka mu tak ding ziakin, ei lungsiatna le hepina ziakin pâk la sâng ka. Van ah in ei bawlpiakpa ahi ziakin, hechian tang ka, hechian tang ka. Ka lung masate ngâk la in ei hun ko ui. Thina leh kikhen lai kha ka ngaitua. Ei henthâk in nuam ah chun ei la dawn ta maleu le, ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Hechian tang ka, hechian tang ka. Puan vam pen sila vang khawpi kot kha ka tum phêk le, mitthi luanna umlona ei puina, kumtuang in pâkna la sa tum ding hi ta maleng le, ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Vâkchawi la i saknau chu channa chun khat vei ngai tiu in, program a ban chai tiu in, tu'hin Bible simna nung a Neisângkim ama phat la te. Tuni tak ka Bible châng simna ding un ahileh Thupilte bung 15, châng 1 kipat 10 chan. Kam nêm tak ah dawnhuna chun lungnatna a sudai sek a, himaleh kam khau in vang lungnatna a chawkthaw sek hi. Mipil lei chun hetna diktak in a mang sek a, mingolte kam in vang a ngolnau a gendok sek ui. Lalpa mit chu mun tin in a um a, thilpha leh thilphalo a entha zing sek hi. Kam zai nêm chu hinna thing ahi'n, himaleh lungthim kawi chu a thagau â dingin siatna ahi. Mingol chun a pa zilgaina a musit a, himaleh zilgaina hethiamtu chu mipil ahi. Midik in ah chun nei leh lam a tam a, migilo sum mute chu a buaina bep ahi. Mipil mûk chun hetna a hawmzak a, himaleh mingol lungthim in zia gual ah chun a bawl puai. Mi nusiate kithoina chu Lalpa â dingin kidak um ahi'n, himaleh mi lungthim dik pauchapna chu a kipâkna lam tak ahi. Mi nusiate lampi chu Lalpa â dingin kidak um tak ahi'n, himaleh dikna lampi zuitu chu ama'n a hepi sek ahi. Lam dik pêt mangsante thununna chu thok haksa tak ahi. Zilgaina hotu chu thi ding ahi. Lalpa'n Bible châng simte chu i chan chiat ua dingin malsawm piak ta. Tu'hin Thupuan phat, puakzawk sung a puan ding a lawm haw, chuleh department dang dang haw zong tu'hin Thupuan phat ka ga hong e. Nitâk pha. Dau ma Pathian in zingkal lam hun nuam tak i mat zawsak a, tu'hin nitâk lam ah ama chawi khawm kit ding damna ei piak ziakin a masa'n Pathian lopina chang hen la. I la gen tâksa gual in, tuzan ah Pathian chawihoina la sa ding guest khat i la nei u. Ngainu Haokip ama ngei le a mêl mu a um ziakin ama chung in kipâk thu kochuamte'n i va gen ahi phan e. Ama'n chawihoina la ei sak piak ding ahi, lungdam um a. Ama hi YouTube vel ah le a la sakte a la mu zing ding hi ua. Lingspai Yossi um khawm lai khan le khatvei ni vei a um kha. Ken le ka la ngaisâng ma ma hi ziakin lungdam thu ama chun a vêl a vêl ah ka va puan kit hi la phan e. Tuzan a hin, tuni local meeting nei ahi dungzui in zingkâl ah ka puan sâng ah kha neucha le hung sawt zaw mai thei ahi, la kingaithiam hitin. Zia ka hung puan masang ah chun, sukdikna pakhat hung bawl ing ka ti. I biakin honna leh lopna hun ah thilpiak hung pete kha pakhat a kihemil a um a, zia pen chu bang hem a ti leh, Nu Henneithiam le khiangkawi pakhat a hung tuak ahi ti pen kha, zia lekha kha pang kha talo hi ziakin kihemil kha hi ziakin, mipite khan a la tepte a, Nu Henneithiam in le kiphal tak mai khiangkawi pakhat ei tuak piak ahi ti kha a le nei hun phan tin, tu'hin tuni nitâk lam ah khan localte meeting ka nei zaw ua khan, kipak um tak mai in Reverend Lunneilal leh sungkuante biakin a hung lut ua, zia chun thilpiak neucha wall clock khat biakin a kochuamte'n mat theina a la mat ding un tin wall clock khat a hung piu a, amau chung in le kipak thu a vêl a vêl ua gen hi la phan e. Chun ama hi a hung tung tarik 3 Nilaizan hileh, chanchinpha gen ah, tak i khu tak ah i biakin a hung mang ding hi ziakin kochuam mipite Nilaizan ahi, tuzan chu kikhop ngai puai tilo in, a tam thei pen Nilaizan leh Reverend Pu Reverend Lunneilal, ama hi sawt le um man talo ding ahi ziakin, a chia ma ngei a kochuam ah hin khatvei thu gen kigin ni Pathian ni ti haw chu ama hun a lâksa ahi tau ziakin, Nilaizan chau chau awng ahi tau ziakin ama hi zan hin thugen a ko ding hiu. Chun mipi, upa, kochuam mipite a tam thei pen kikhawm dingin khiaksak ahi. Tuni local committeete resolution a ban a ban hung sim ta zing ka tin. Pakhatna ding ah chun, biakin thak i la hon ding lai a ding kum lam pek ah local building board a la kisiam kha, thupukna umsa, biakin sak zaw chan mawpuakna lâk diu ti ahi dungzui in, biakin i sa zo ta, i hong le hong zo ta, zia dungzui chun, tuni kipat in zia building board kha sukbei ahi tai ti chu mipite het ding ka hung puang intin, panina ding ah chun, i va ngaitua leh Christmas, i biakin hon masang deu khan i fencingte haw, bang bang hemte haw sukfel ding neucha cha umna lai ahi, toilette hiloleh zat chuam chuamte sukfel ding um a, ziate lak ah chun a poimaw diak pen chu fencing a hung hi ta. Biakin hoi hoi fencing um nailo. Bawng leh lawite haw le khuti khuti mi naupang kial um leh ten le hung subuai thei hi tâk ziak un local in a kigen khawm a, a masa pen ah, a poimaw masa pen a kigel chu fencing siamphat ding ti a hung hi ta. Zia siamphat dungzui, siamphat ding poimaw ahi dungzui in board hi kisiam kit le ti ahi. Zia dungzui chun board hi a kilunggel a, siampha a kisa. Zia dungzui chun zia board ding ah hung kiguatte chu mi pali a hung kiguat a, ziate office bearer didan ah hung kiguat ahi ua, amau hin a member chanpi diu mi panga a hung lâk beu a, department dang committee level ah committeete zat mi pakua, member pakua, i sâng ah tam zaw hi theilo ding member pakua a ting theina ding mi panga a hung lâk beu a, a kin thei pen ah cabinet expansion vak ti mai ta le hin committee hung suklet ding uh lemsak ahi. Zia mi pali kiselectte chu chairman Pu David Lamthiansâng, secretary Pu Lianlalsiam, recording secretary Pu Pauthansâng, finance cum treasurer Pu Khaiminthang. A vêl a vêl ei guat guat ziang ui, a la ti mai thei u, chairman tawh secretary in le nau tilona leh a dang i mitchukna le umlo hi, fel le la fel u, thiam le la thiam u. A gim di mawng mawng ah ti lam pang kha la kingaitua lo in, mi man tam ka hi ti kha a la kingaitua zaw leu chun uh ti kha, tulai a selam lam ah thil lâkna a bailam sek ziakin neucha ka hung explain ahi. Kochuam mipi'n hung kisuang tak zet ahi ti kha ei la hetpiak leu chun uh doi a um a. Zia dungzui chun, department khat dan ah hung kipaw ding ahi tâkna dungzui un local in a la kibawl sek, a kibulphuna ding un dangka 2000 leh file pakhat piakdawna hung kinei ngal ding hi. Finance lamte khan zia a file uh tawh dangka 2000 kha hung chawipiak leu kipak um le, chairman pa'n a chawi a. Tu'hin Pu David Lamthiansâng, Fencing Board Chairman, coming Fencing Board Chairman i pan zia hi lungsiat tak in kipâk tak in ei hung sângpiak kipak um in a. A kibulphuna ding uh department in a kipiak dungzui gual ah dangka 2000 tawh file a maintain na ding. Fencing hi kin dang tak ah i sep zaw kin lo leh, i biakin hi hung hoi lo pai ding hi ziakin. Chun, tu kipat a hin recording, local recording zia lam ah recording kichute khun, amau file ding hi a chuam a, record hi a chuam ah file a la maintain pan ngal dingin hetsakna ka hung bawl a. Chun, zia board hin thupukna te haw additional resolution zosia local committee approve ding ah hung bawlpiak zel ding uh lemsak ahi. Pathumna ding ah chun Children's Day hi a hung nai ta, tarik 14 June hung hi ding ahi tâk ziakin, zia Children's Day hi a kigenkhawm ah YCO te khut ah piakdaw ahi dungzui in, amau detail program le a hung siam ding uh lemsak ahi. Chun tukum hi ningkum tawh a kibatlona pakhat hung um intin, ningkum ah khan Khanglai Day le i la mang a, Children's Day le i la mang a, ahinla Khanglai Day a khan local te khan khanglaite kha gift neu cha cha kipe u di himaleh, ningkum ah khan join ah Tuallung YCO tawh Khanglai Day la mat khawm ziak ua khan gift le a kipe thei ta pua, zia kha kihethiam intin, le hethiam bawk u, kipâk um a. Tukum ah hin Children's Day tarik 14 June phat tak hileh, khanglaite tawh Children's Day a piangtha a kipat ah Sunday School naupang chan te a ding kha local in a hoi leh a hoilo thu a tawm leh a tam thu hilo in, gift neucha a kibawlpiak u ta. Zia ding ah chun a la kisa a, June 14 leh tam thei pen naupangte, khanglaite hung kai kim chiat dingin ka hung hetsak kit ahi. Zia gift ei hung buaipi ding ah chun Pa Kailemang, Pa Khaiminthang leh Pa Mangsiamte hi ding ahiu. Zia khanglaite hi bangti gual in a kum lam in upa hi ta maleh, zi leh pasal a la nei nailo khanglai. Chun children's lam in a piang pan pan, zani piang, tuni piangte le gual hi, i vak het diu leh phan tin. Palina ding ah chun, tu chung ah kipâk um ma ma ding khat a um kit a. I report book khan a kilang man ta pua. I biakin i sak lai u, i biakin mun neu, mun neu i la ti tiu kha extension bawl ding kha lem a kisa zia dungzui chun, biakin extension na ding kha dangka lakh 4, zia kha Pu Tilala, Chief of Veng pa ama kiang ah local in loan ah lâk ding ah a va kigen lai in ama'n a kipak tak mai in a vêl a vêl a panna hi ta maleh la phalpiak a. Zia in tom lam si, in sak lam si hi ti hitin, extension na ding a la kilâk be ahi. Zia kha ama'n le kochuamte haksatna gentheina hi genlo le he ma ma hi ziakin, i biakin hon masang deu cha khan, zia dangka lakh 4 pen kha, zia lak ah khan dangka lakh 3 hi piak kit tâk lo ding ah, ama'n localte, kochuam mipite ei ngaidam ziakin ama chung in kipâk thu a vêl a vêl hi a gen kit u leh phan e. Chu dangka tampi piak ding lai ama'n kochuamte lungsiat leh a khotua ziak a tampi dik ding lai kha dangka lakh 3 sep ei ngaidam ziakin, kipâk thu, kipâkna note le bawl ngal ahi. Ti chu ka committee tawh pass ahi kit ahi. Pangana ding ah chun, i hetlo kâl in June kum kim i hung tung kit ta. Kum kim ahi phat leh i day pakhat a um sek a, zia kha joint, kum kim joint meeting i ti pen uh kha, zia kha hung tung ding ahi ta. Zia kigen khawm a mathei lam ah bawl ding pha a kisak ziakin a hung tung ding tarik 7, tha 6, kum 2026, June tarik 7, zia Pathian ni hi ding ahi. Zia tukum hi ni gun in kimang pua'n tin, tarik 7 Pathian ni hi tawh kiton Pathian ni kikhop pel hileh mat ding ti a kivaisawm a, zia dungzui chun department tin ah hotu lamte khan committeete'n zia ni joint meeting ah agenda ding pha tak cha la ngaitua a, zikthaw a hoi tak cha local kiang a hung submit dingin a vêl a vêl in hetsak kit hi. Chun, pangana ding ah chun, Thawleni a hung tung ding tu Thawleni hi Reverend L. Khupboi Vaiphei leh a lawinu, Pathian jal ah a kichen kum, kum 25 a tinna leh Pathian nasep a sep patna kum 25 champha a kibat ziakin, EOC Secretariat mun ah khun program chomcha a siam u, zia pen ah chun kochuamte le chial ahi dungzui in, zia ah chun kochuamte a tam thei pen va pang a, nitâk lam dâk 12 leh kim hi ding ahi, sunnung dâk 12 leh kim hi ding ahi, kochuamte a tam thei pen va pang ding leh va up dingin kochuam mipite hetsakna ka hung bawl a, chun kochuamte'n le kipâkpi zia amau, Pathian nasepna kum 25 champha a lopnau kipâkpi etsakna in fingkawi khat, memento khat piak ding lemsak hi. Chun i va biak pha ngal leh Father's Day le naicha hung hi kit ziang ding ahina tawh kiton in Father's Day le a kigen kai a, zia dungzui chun Father's Day hi 21 June hi ding ahi. Zia ni hin a detail program kisiam nailo maleh thugen dingin Pro Pastor S. N. Minlun, ama hi lemsak hi, ama hi het taksa gual un tuchung EOC khawmpi lam ah pastor pani lâkna la tua, pakhatna pen kha Pro Pastor S. N. Minlun, ama hi het taksa nai pen in i local chairman â ding ah, ama papa S. N. Minlun kha hi ding ahi ziakin, zia ni ama zingkal nitâk in thugen hung pang intin, zia ni hun ah hin ama hi zia zaw zaw hileh a bial ding hi Lamka nuai lam pastor bial hi ding hi, a centre ding hileh Leisang hi ding hi ziakin, NUC kit pai ngal ding hi ziakin kochuamte'n kipâkpina hun program le matpi a kiguat ziakin, zia ni leh tam thei pen pang a, zia ama kipâkpina hun kimang ding pen in pi upa ngal tangval a thei dan dan ah pang chiat dingin, a vêl a vêl ah chialna ka hung bawl sawm hi phan e. Zia detail program chu office bearerte'n local committee sung ah office bearerte'n detail program hung siam ding uh lemsak ahi. Zia sia chu ken tuzan ka hung puan thei hintin, kikhop pel phat leh bangma hem vak genkhawm ding leh zia program haw hi vak siam fel ahi ding a um ziakin local committee office bearerte Sika Pa Zoliante lam ah lekha neucha cha sukfel ding leh vak bawlkhawm ding um ziakin Pa Zoliante lam ah vak kikhawm dingin hetsakna ka hung bawl kit hi. Ka kipak. Thupuan hun hi lemchâng a la in, ziltawpni a khanglai in Bible simsuakte kha kipâkpina in Bible ma la kipia. Zia piak pen uh kha a lemchâng lo, pani pen kha tui piak dawna hung nei ding kisâng ka tin, Zia lo ban ah chun, i chairman pa, i upa pu'n le pauchapna kha ei nei piak ngal ding ahi ti kha i va kihetsak hi hen lang. A masapen in, ziltawpni khan chu vang chu a la kitâklang ta a thu hile, tu tak in le vak sim kit ka tin, ziltawpni umlote â ding ah khan, zia tak in sticker in kipakpina note neucha bawl ahi, hung sim ta ding ka. Young Christian Organisation Venglungphai, kipakpina thilpiak, Miss Lamnunnei. Pathian thu ngaikhawk tak mai ah la hun man tam tak Pathian Lekhabu Thiangtho simna ma kum 2025 sung ah Holy Bible la hun sim suak hi, la khanglai chanpite'n ka hung kipakpi ma ma a ziak un, a sung ah thuhingte la ngaikhawk ma ma, Holy Bible hi doisakna sâng pen tawh ka hung piau ahi. Pathian gâl dam bukim in kivan un. Ephesa bung 6 châng 11. Khanglai sik ah, Mister Thanggoman Chairman, Mister Lamzothang, Lamzosep, Secretary, ti hi, date 29 May 2026, kei thiam tin ka vak sim thiam kha. Tu'hin, a masa zaw dingin, Miss Lamnunnei, pau nei zia in lâkpiak leh. A panina ding a, Nungâk Angeli Taithiannei Vaiphei. Umlo le nungâk ding le lâkpiak leh pa, lâkpiak tin a la piak sawn ding in ma. A zaw phat leh, tak in um ding nai un lang, i pawt un pauchapna, malsawmna i don theina ding ah, pauchapna i nei piak ding ahi. Pauchapna nei ing tiu a. Ka Pa thiangtho, bangkim hi thei, ka khanglai lak ua la thu hetnopna nei, thu lak lak ah thuman tam, la Bible thiangtho, gingtute ei kaihoitu ding hetnopna nei ziak ah, sim suak zo khanglai bangza themte lak ah, tuni tak hun a hin Lalpa, khanglai member nungâk pani a um ziak un la min ka hung chawi a, la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, la thuhing, hinna thu khawvel ka um sung bep hilo, van khawpi ka hung tun tiang ua, ei mapuitu ding, lam dik ei pui ding, la thu hetnopna nei khanglai hung kibelap zel theina dingin leh, a khanglai lak ah nangma'n la thagau na sêm dingin la panpina ka hung don ahi. Tuni tak ah Lalpa, nungâk pani la thu, la Bible sim suakte hi nang in a gimna a lungthim ua hetdenna koi piak inlang, a lungthim ua Lalpa, zia a simdawte haw hi hetdennate chu khoi tak mun a um lai u leh, lam dik a puitu a pansak dingin amau â dingin la malsawmna ka hung don piak ahi. Tuni tak ah Lalpa, zia gual thil thanop um, kipâk um, khanglai tamtak in a zaw lo, nu leh pa tamtak in a zaw lo, la thu thiangtho sim suakte haw hi Lalpa, nang in a hung pun be zel ah, ka kochuam uh hi Lalpa, la Bible thiangtho tam zaw sêm ka hawmdaw theina ding un, nang in thugenna ei matpiak dingin leh la panpina ka hung don kit hi. Bangkim la min lopina dingin ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Tu'hin ban chi ti in, pâkna la ahin, vahchoina la sa ding, Nungâk Ngainu Haokip, ama'n a sak sung a, thawlawm intin, thawlawm ei dawlpiak chu, a salte hung dawlpiak intin, Nungâk Ngainu a sak chai tiang leh kei hung ding talo a, thilpiak lantu Upa Lemsâng in maichâm ah thil chawi ei lan piak ei ti chu a hi. mau in, a ni a, Vaiphei pau ka le pen kha hi, a satu kha ama hi. Zia kha, Thado pau ah ama tawh hung sa ding ka hiu a, a va dinpi leng ti ziak a, Pathian chawihoina ding sâng ka, Aw chung Pathian, na hou in thiang. Pathian hona mi dawn a ma ve. Hallelujah, hallelujah. Lalpa, na lungsiatna leh hepinate haw hung chang kit nalai za. Khawvel gam khawsaknate haw hi Lalpa buaina sakna za chuam chuam zing zong leh, tuna na ten chang hi Lalpa mu kei cha, ei no ve num phai bu sumte Lalpa nangma cha hoi kit thei nalai ding a leh, a lian a neu pastor Lalpa nangma nungpui kit nalai ziak un kipan kei kipak thute kong tu kit ahi. Lalpa, tuna i khawmte haw chu hi, ei ngawsa lo kei i khawm Lalpa. Nangma vahchoina late haw za chuam chuamte Lalpa, choina ka sakte haw chung ahi Lalpa. Ka mi ginte haw kipansa Lalpa, mi ngan ei sia lo khawsaknate haw kilo phatna za chuam chuam ka mu Lalpa. Khenkhatte chu Lalpa, Zogam a khawsa in, ahilo khenkhatte Lalpa phai ah, i munate haw sa Lalpa, sum leh pai za chuam chuam ka ngaituanau ahi. Nangma nei vei nei kaitu Lalpa, damna nei pia ua tuna Lalpa sawm a khan petute haw hi'n na. Chuleh khawvel gam a ding Lalpa thai chi za chuam chuamte Lalpa nangma nei vei kawlsaknate haw ahi. A ga ne dingte, ahilo leh hui ne dingte haw Lalpa za chuam chuamte haw hi Lalpa, nangma i cham tiang Lalpa hung koi dawk kit thei Lalpa, malsawmna nei piak kit nalai ziak un kipan kei kipak thute kong tu kit ahi. Chuleh Lalpa nangma tuna hun na zing Lalpa, keimau in, keimau lungkham kham a Lalpa thawlawm ka choi haw zosia Lalpa nangma'n taksa dam theina ka chan ua, lhagau lam malsawmna ka chan thei sawk kei kit theina ding un, nangma'n kithuapi in panpi in tin, thisan in tan ka Lalpa Jesu Khrista min thengtho thei kong ngan hi. Amen. Tu'hin chate haw ginna thiam sei di haw tu pe diu hin chapang haw hung kichai leh, nungak Ngainu'n speaker pa ko ding a, la khat ei sak pe kit ding tu chapang haw hung kichai chai leh tu'hin ginna thutiam lungchin sei di haw, chate haw tu'hin ginna thutiam giatte, numeite hung kipan masa lo khante. Thupiakte bung 3 chang 5 kipat chang 7 chan. La lunggil zosia'n Lalpa mung inla, nangma pilna ma in kingak in. La lampi zosia ama dong zing lechin, ama'n la lampi hung siam zang piak in a, nangma lunggel bep in pil kisak inla, Lalpa lau inla, gitlona nusia inla, Lalpa lopi tak. Number 100na, chang 1 apat chang 3 chan. Gam zosiate haw, Lalpa lau in, Lalpa chu in, lim tak in kiko unla, kipâk un, Lalpa bi unla, la sap un, ama'n hung tau. Lalpa chu Pathian ahi'n ti he tau in, ama chu ei siampa hin, ama â hi. A mite leh kantatna mun ah a belamte chu hi. Lalpa lopina chang ta. Sam number 37, chang 1 apat chang 3 chan. Mi nunsiate ziakin kihi lungngai kinla, diklo tak a bawlte chule eng dik in. Hampa gual in tui pei intiu in, hampa hing gual in hung vui tha pei ding ahi ngal un. Lalpa chu ging inla, tichun, Lalpa chu ging inla, thilpha bawl ta'n, tichun zia gam ah hin bit tak in um zing ta'n. Lalpa lopina chang ta hen. Thupiakte bung 31, chang 25, 26. Hatna leh za-umna chu kicheina hin hung tung zel dingte le lau puai. Pilna kam a kân, nunnêm tak ah hilna chu kam sawk ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 103, chang 1 leh chang 2. Aw ka hinna, Lalpa pâk inla, a sung a um zosiate hin, a min thiangtho pâk tau hen. Aw ka hinna, Lalpa pâk inla, la chung a phatna kha hemil kin, Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 16, châng 16 leh 11 leh 12. Châng 11, châng 16. Bung 16, châng 11 leh 12. Bûkna dik leh tena dik chu Lalpa ahi, dip zosiate gik dan chu ama bawlsa hi. Lalchutpha chu dikna tun dim ahi ziakin, thilphalo bawlte hi liangte â dingin kida um tak ahi. Lalpa lopina chang ta. Thupilte bung 3, châng 30 a pat châng 15 chan. Châng 13 a pat châng 15 chan. A thupi: Hausakna dik chu. Pilna hawldok leh hetthiamna nei chu mi nuamsa ahiu. Zia chu dangka sum a lawkna sâng in a phazaw, sana sâng in le a phazaw. Sum man tam sâng in le a lul zaw. Lungthim a du chu sâng pen tawh le khaikhin ding gual ahi puai, Lalpa lopina. Sam number 140, châng 1. Aw Lalpa, thilphalo bawlte lak ah kipat in ei hu inla, mi khuksatna bei thei lak in ei venbit in, Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 57, châng 10 leh 11. La ngilneina chu vante gual a sâng ahi, la ginumna chu La ginumna chun le vandumte khup hi. Aw Pathian, vante khêl bek a hin, aw Pathian, vante khêl bek a chawisâng in um ta, a lopina chun leilung zosia luaksuk ta, Lalpa lopina chang ta. Sam number 84, châng 10. La biakin hung sung ah ni khat mai um hile, mun dang ah ni 1000 um sâng in a phazawi. Nunsiatna puanbûkte a chên den sâng in, ka Pathian biakin kotkhâk ngâk ah pan le ka nuam zawi. Lalpa lopina chang ta. Hebraite bung 11, châng 1. Ginna kinepnate um ngei a hetna. Ginna hi thil kinep ding. Ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil i mu nailote hetchianna ding ahi. Lalpa lopina chang ta. Mathai bung 5 châng 2. Thagau lam ah gentheinate, gentheinate. Thagau lam ah gentheinate chu mi vangpha ahiu, vangam chu amau â ahi. Lalpa lopina chang hen. A dang um talo le, thupi ko di tau in tu'hin, thupi kona ding a nungak Ngainu'n la khat ei sak piu tin, a sak chai teng kei ding talo a, thusei di pa'n ama'n a pha la ta. Pathian in phat pha ei pia, Pathian ka thangvah in, vahchoi la sak theina chanvo ei pia lamkai haw chung ah zong kipak thu ka sei in, a zaw a chu Houin-utna la chu kei sak hi vang a chu ka sak lo ka chu sawt val ta intin ka het lo zia a chu, a tam a na sa sa heu chu kan kiko hi. I na ngaithiam u inlang, Pathian vahchoina dingin Ngailutna la gin ngai ka zai ti line sa te. biakin lui ah kha kikhop lai in, naupangte thugen ding ah ei guat kit u leh, naupangte sutsu hawm ding ka ti ahi. Hiziak ah chun tuni hi thugen ding ei guat ziak un naupangte sut hawm ding ka hung kiguang a, hoi chu hoi lo him ahi, zia hi naupangte gunchu tak ah pan a lâk theina ding un, la kawm a, zia hi nungâk ding neu in lâk thei ding tin, naupangte kha ei hawm piak ka kipâk um e. Pathian biak leh chawihoi hi, Pathian i chawihoi phat leh i lunggil tak ah, i lungthim sukha zen i kiko, ei le i thagau lim ahi. Hiziak ah chun Pathian biakna la i sak uh hi, tu'hin i biak uh hi a hoi ta. Hiziak ah chun lim tak in i thei dan chia kha dingin, banzak in lam le hen, i Pathian hi lungtup tak in kichawihoi thei ding ka lungthim a um ahi. Hiziak ah chun tulai hin la i sak ah, kei ka lim ah ka lam sak hi, Pathian chun ei mu ngei in a ti ka lungthim in a um sak a. Hiziak ah chun ka lungthim a kipâk sak a. Ziak chun khut leh keng i nei a, tawsua theina in keng i nei a, Pathian biakbûk thiangtho hi i doi tak in i lam chu ei â dingin Pathian i piakna a lopi dan ahi. Hiziak ah chun ei mute â ding ah le Pathian i biakna mite lungthim le a hiat thei a, eima a betu ngei le zia gual tak ah chun i hinna hi a kiphal a. Hiziak ah chun khut le be ngamlo chiat tak i um phat leh, zachatna hem, eima kha i doi gual hin i tha kisang thei. Hiziak ah chun pa khat in, ka pa in chu bang dei zat cha ding ka hem, ka nop leh kizam ding, ka nop leh kizu ding ka ko, a ti gual in Pathian biakna hi doi tak phet ah lam ding. Hiziak ah chun David in leng an a Pathian bawm a zawn lai hun chu a kipâk ma ma in a lam tuk hi. Himaleh, a zi khan, la suakte ma-âng khan la lam ing a, a ti, leng khat chu suakte ma-âng lam ing chu zakcha lo hem ti kha a zi la ho. Himaleh le, zia kam awgi kha Lalpa lungsukha ahi. Pathian a lungdam lo, a zi kha a chia khalo. I lam thei chan i lam chu Lalpa lungsukha ahi. I aw thei dan chiat i lunggil ah, i kiko thei chan i kiko ah, lilute, tingtangte maw, a kithei zosia kha tawh Lalpa i biak ahi chun Pathian chu kipâk ahi. Hiziak chun Pathian â dingin Khrista mansawksa ahi ta. Mihing sung ah lut kit talo ding, Lalpa doi gual tak leh Lalpa doi dan tak a chia ding chu eima hi Pathian in a thisan ei chawk ahi. Hiziak ah chun ama lungawi theina lampi, ama lungawi thei tak a chia thei dingin eima hi i kisak zing ngai. Biakbûk thiangtho zuan ding chu i van le siam tuk chu le ngai. Ahileh Pathian doi dan tak chu bang hem? Ka cha, la lungthim ei pian. Ma, Lalpa biakna hi lungthim kiphal tak mai, i lungthim kotte haw Lalpa hi. Zia eima thagau leh Pathian thagau chu kizawm phat tak leh, i hinna chun a lim a nuam, i thagau a tha a nuam, a tha a dam. Hiziak ah chun zia khawvel i khualzinna hun tawm tak i nei hi. Zing ah i thi ding i he puai, tun tak i thi ding i he puai, bangtik i thi ding kigen thei lo. Maleh i hun nei lai sung sei phat lai sung sei hi, ei siamtupa lungawi thei tak ah i kisiamsak a ngai a. Ei siamtupa lungawi thei tak tak in i hinna i kipiak a ngai hi. Ziaziak ah chun Lalpa doi dan tak i chia pual a poimaw ka sa hi. Tuni tak kan kisingsak ngai hi chu, biakbûk lopi tak mai i sak uh hi, mipite kiang kipâk thu gen. Ziaziak ah chun Khrista jal ka suapite haw, nei le lam i cha lo ah, sum sia lo, Lalpa doi gual tak bawl thei, i hinna kiphal tak i umte haw hi Lalpa la lungdam ding ahi. Zia biakbûk ah hin kilawm tak mai i sak uh hi, a lian a neu i kipâk ma. Zia lungdamna mi kipâkna siamtu chu Pathian le chu kipâk ngeina ti ka gen a. Ziaziak ah chun zia gual tak ah lemdoktu, building buattute, buatte hi a sak hun lai leng in kuama kinel kibang um lo, a lungna a thasia le um diak lo. Ziaziak ah chun a vaisaitute ma ma hi leng in chu sum lawte sâng in a kukal zaw a. Ziaziak ah chun hun, jan hun ti lo, sun hun ti um lo, ama mimal in gual in gual chu tak a sakna haw ka ngaitua a thupi. A lungthim Pathian thuguk a piak ahi. Zia thuguk chu mangcha in Pathian lalgam a siamna a siam hi a kim chi. Ziaziak ah chun Bible châng tu sung ah hun chomcha cha seminar ka zik khan chu Bible pani ka zik a, pakhat chun Sam 133 châng 1-na chun, unau kihou thei del del chêng khawm a pha na lawm lawm e. Lu a sathau manpha, a rong kha ba nung ngial lawng tha a ti chu. Zia unau kihou thei gual tak ah chun i kochuamte hi leng, hotute zathiam tak mai, hotute le lawi naupangte leng an simmaw diak lo, kizatuak tak, kihepi tak mai i kalsuan hi ti kichian in ka mu. Zia chuleh pakhatna chun Solomon in hiti a gen, Keima hi sidar thing in ka chêng ta, nuam tak in ka chêng. Lalpa Pathian in biakbûkna puanbûk in a chêng ngai, a ti. Zia kha Solomon lungthim sukha ahi chu. Ziaziak ah chun Nathan in hiti a gen, Lengpa, la lungthim tak in kipak in nang sa ta, Lalpa lemguatpi hi ding ahi, Lalpa'n la hung malsawm ding, Lalpa hung umpi ding, a ti chu. Zia gual tak ah chun Solomon le a kipan a, a pa David in a kawlkhawm zosia, thingpau haw zosia a chawmkhawm a, mipi zosia a têlkhawm a, in sa ding biakbûk lopi tak mai a sa a. Zia chu Pathian in a umpi a, bawl lo kei in Pathian in zia biakbûk thiangtho chu Lalpa â dingin a tung ding khawlo ahi. Zia thucha pani kha mangchan thugenna chawmte kha ka va mang a. Zia gual ah chun kihepi leh kilungsiat tak in pan lâkna, Lalpa pha, Lalpa puihuaina jal ah i lungti gual tak leh i lungti tak ah, i doi tawk tak ah i sep. Ziaziak ah chun bang ah kibekte haw hile, building boardte khan a be masang khan a hoi lo ding i la gel u hile, a pang tu tu ding, a hoi dan a mu tak hi. A hoi zia het ziak un a pang tu tu ni tu'hin thupi tak mai i et leh nal nal tak mai ei siam tawh pi. Zia chu khoi tak hung kipan hem? A hetsaktu Pathian in lungthim thuguk pe, pilna a piak ziak un, zia tiang in kibawl a hoi in, zia tiang kibawl a hoi pha i dan ti kha, i building board chairman, secretary tawh nei le i cha lo, tha le i cha lo in a pang a. Ziaziak ah chun thil umdan zosia kha vêl ai chu i thei dan chiat a neu neu kin pan lâkna, hotute, building board vice a ti, a fel ziak un, a tawmngai ziak un, amau zia tiang a pan ziak kuama kiletdok thei pua. Ahiziak ah chun gunchu tak pang hi la gen um ahi. Timothi bung 3 châng 13 chun, kochuam hotu na pha tak ah siamte chun, amau â dingin min phatna leh Khrista Jesu ah um ginna ah hânsanna lian tak a nei tau hi. Nêl gual lo hial in i ginnau thupuk chu a lopi hi. Ama chu taksa suklat, thagau ah thiamchansak, vansawlchâk mu ngei, Gentailte lak ah tangkopi, khawvel pumpi ah taksan lopina lâkto chu ahi. Ahiziak ah chun hotu pangte hi min phatna sek hilo, Khrista hepina, Jesu ginumna, taksanna, hângsanna lian tak ahi. Ahiziak ah chun kipâk thu tampi ka gen nuam ahi. Kipâk thu hun tawk gen ka tin ka hung chai ding ahi. Hângsanna, hotu kiti chu kei hi ka hângsan pua. Ahiziak chun hotu kiti hi a hângsan ngei ngei leh thil bangkim zosia chu a hung kin thei. Ahiziak ah chun i biakbûk hi leng a, hotute ni hi a hângsan lo. Zia kha bawl ding a ti leh, kukaltu pang ngam ahi. Kukalna ziak ah, hângsanna ziak ah, ginum tak a panna jal in, tuni hi lopi tak chu thei lawm thei Pathian i biakna, nial gual lo hial in, nial zaw di gual hilo ahi chu. I building chairman, secretary nial gual di zaw lo, i nial le le chu a mualpho hi. Ahiziak ah chun bang ziak em, thutak leh ginumna a nei ziak un, a hoi ding leh a lopi dante kha mu ziak un, nial gual lo un pan ha tak in a pang. A nei le i cha pua a, ahiziak ah chun a tha leh zung le i cha lo in, nasêmte sâng in gunchu tak a pang. Ahiziak ah chun thagau ah chun thiamchang vansawlchâk, Gentailte lak ah lopi, i tangkopi, khawvel pumpi ah taksan lopina, hi chu lâkto ding ahi chu. Ahiziak ah chun Khrista hepina, Khrista lungsiatna i chan hi khawvel mite mu ding suklat ding. Tuni hin veng lo phai, masang a dingin neucha i kikhawm u, kitiak tak in, bangzat kiko le le kiko khawmte kha ngei lo. Tuni hin Pathian thu i gen leh mi zosia'n a he suk ta, a lim. Zia gual tak ah chun zia gual hung tun theina, zia gual i chan theina, Pathian i nei ziak leh Pathian i biakna, Pathian ah le a lungawi, a sêmtute le lungawi tawk in, a ginumna, a felna, a gunchuna ziak un, zia ti i ti. Ahiziak ah chun Pathian hatna suang zel in i tai ding hi hun poimaw ka sa. Pathian a pha. Ahiziak ah chun mihingte hi i gilo. Pathian â chun i kipiak lai chan, Pathian â ding i lut thuk lai chan chu Lalpa'n thil bangkim zosia ei bawlpiak thei hi. Ahiziak ah chun kipâk um tak mai in i building secretary pu in ni masa ah khan i hung ve tha a, chini bawng lo ka chai a. Kei chun building lam ah thu tângsan hun in ka ti. In chuan ah panpina ma pakham in keima hi, keima bep bep in mi ka pauchap piak, min ei pauchap piak ding hem ti ka kingai lai in, taxi pathum pali hung pauchap piak hung ka hi, a kipâk hi ti gual in, zia gual tawh panpina in kithuapi teu hi i ngaitua leh, upa hile chu bangkim zosia chu a takim ziang hilo, haksatna tamtak tawh kikhawsa tho ahi. Ahiziak ah chun memberte panpina ngaicha zing ka hi ti lei het ding a poimaw ahi. Zia gual ah chun Pathian thu holimna leh panpina awte dong tawh, zia gual a hin biakbûk thiangtho kisakna pi ah mimal tin ah Pathian kiang panpina, pauchap piakna, thilpiakna, ei hung nei piak tawh le, a kipâk a zel a, chung kipâk thu building bawlte chung hi a ka hung puang zawm kit ahi. Timothi thot ni bung 1-na chun, Khrista Jesu â ding ah sepai pha a chuamna thu tawmcha gen ding ahi. Chutichun, ka cha, Khrista Jesu hepina ah chun hat tak in um unla, a ti. Timothi thot ni bung 1-na, i sim ka. Chutichun, ka cha, Khrista Jesu hepina ah chun hat tak in um inla. Chang 2-na vak chawk ta ni, chang 3-na. Khrista Jesu â ding ah sepai pha tak gual in haksatna ei thuakpi in. Sepai kuama damsung khawsaknate ah hin a kisubuai ngai puai. Sepai ding ah têl hotupa kipâksak ding bep chu a tup sek hi. Chuleh, gualsiak kidemna ah chun le min dan gual ah ahilo leh puksak in a um ngai puai. Lo ah sêmgimpa chu thaiga chang masa pen ahi. Lalpa a thu i chan chiat in ei malsawm piak ta la. Thimi, Apostle Paul in Timothi kiang ah a gen ahi. Chutichun, ka cha, Khrista Jesu hepina chun hat tak in um inla. Khrista hepina i chu suk tak in hi, ei subuai ding, ei sunat tak tak um lai in, hat tak in i tai ding a ngai, hat tak in i kisukhat ding a ngai a. Ziaziak ah chun, Khrista Jesu â ding ah sepai pha tak gual in haksatna ei thuakpi ma. Jesu Khrista hi leng a haksa thei, a buai thei. Hilele, zia Khrista â ding ah sepai pha tak gual in haksatna ei thuakpi, haksatna zosia hi, gentheina zosia Jesu Khrista haksatna thuak lo ding leh, taihat ding leh, kikoppi dingin ei van le i kisingsak kul a poimaw ka sa ahi. Ziaziak ah chun, gualsiak kidemna chun mi dan gual hilo in puksak in a um ngai puai. Pathian thu zui hi leng a, dan gual tak ah zui a ngai a. Pathian dan tawh kituak lo mihing in i zui leh buaina i tuak thei. Maleh le Pathian dan gual tak zui a, Pathian dan gual tak a sêmtute chun malsawmna leh a dong u. Ziaziak ah chun taksa gualsiak taitute zosia kha leng a, taksa dan gual tak a tai lote khan chu lawmman kimu diak lo hi. Taksa dan gual tak a taitute le lawmman a mu ngei, kipâkman chu a mu ngei. Zia gual chun, ahiloleh thagau dan ah chun tai, thagau dan ah chun kidemna gualsiak ah chun tai tho hi. Zia kidemna gualsiak ah chun i tai dan gual tak i tai nak nak ah chun malsawmna chu dong ding ahi ti hi. Lo a sêm dingpa chu thaiga chang masa pen ma, i sep nak nak a ga hung hi. Lo ah i kai a, thai chu i ching a, i thon chial a, kum hung tung phat leh a ga ti i mu ta. Gual a dai ta le, dai kai ta le, zia bu chu i tak i he ta, nuam tak i mu i ne. Ziaziak ah chun thagau gam le genthei tak i sepna, haksatna tam tak ah i sep ga zosia chu, zia i sep ga chu tani tak Pathian kipâk i pe ding ahi. Gim leh chawl um talo in, ni leh tha le um talo in, bela tawh vâk sek sek âng, Lalpa âng ah chun tung ding ahi ti, eima lungthim leh thagau chawldam ding ti gen nuam ahi. Ziaziak ah chun mihing hinna hi khawvel hi i khualzinna gam khawvel hi, maleh le gentheina thuak lo kuama um lo hi. Jesu Khrista zuitute kha nuam tak in Lalpa bêl hi hun lo um lo ding ahi. Maleh le gentheina tam tak i pal ding, la puakte mu lo lam sau zawt, mu lo lam sau zawt Khrista lalgam tung theina ding Pa kiang zuan i nau hin, gentheina la tam tak, haksatna tam tak ding. Zia i thuakna ga chu Daniel in a ga ngei ngei ding hi. Zia kipâkman gentheina i chan zosia hi Daniel tak le sâng ziak in i gen hi. I bu phalteu tuni dim tak in Pa âng sung ah zuan thei ding hi ti i siamsak ding a poimaw hi. Ziak ah chun Lalpa â dingin haksatna tamtak hi thuak in, ei leh ei kisukha, ei leh ei kitilhat ah hangsan in i tai poimaw hi ti i gen ahi. Ziak ah chun biakbûk hi ka mu leh kipâk thu ka gen nuam ngen e. Zia gual tak hin i panna, zia gual tak hin chu i panna haw jal hin lim tak mai Pathian bia thei ding, nuam tak mai i biakbûk thiangtho hi Lalpa sawlhoi zing thei ding ah, Lalpa ding kipedok zel thei maban sawm thei ding, Lalpa thu i chan chiat in ei malsawm piak hen la. Tuni i biakbûk thiangtho nuam tak mai thu leh la ngai thei, ngâk ngainu'n Pathian chanchin, thu le la, la le thu ti gual in, chun kipâk um tak in la ka ei sak piak a, a chun kipâk thu a gen sawm kit ahi. Hoi tak in Pathian â ding masawm zel thei kochuamte, hangsan in ka sawm zel thei Lalpa'n thu i chan chiat in malsawm piak ta a. Ka hun chiang mang ka, kan le. Kipak um in, speaker la kona Pathian thu hin, zil ta la ka chan ngai ta tu hin, thawlawm mu dan hi kul dingin, ei hi ka thawlawm hi ka te. 11, 2640. 11, 25% a kimu, 5000. Zingkal thawlawm, 2520. Nitâk thawlawm, 2190. Mission account, 60. WCO account, 3990. YCO account, 8860. Local account ah, 500600. Biakin hon ni a kimu, 24000. A total ah, 572860. Ngâk ngainu a chaina ding a la khat kiva san in kin intin tu'hin, kochuam a phone hai um kha leh phat thum khat la hawm. Genkhial ahi pua, gen lo theilo a um ziak a um ding ka he. Dan ah fencing board kisiam kha ka gen di pen ka gen masang in, a hung tung ding tarik 7, Pathian ni sûn ah, department in joint meeting man ding ah, a la department kha a la sufel ah, joint meeting a pang ngal ding ah, hetsakna le ka hun bawl ngal hi hen la. Zia kha agenda thun ding la nei u le le hung gen khawm ngal ah, joint meeting ah pang khawm chiat ngal ding e, ti kichial in kihetsak le phan e. Tun tak kei hung gen ding ahileh kipâk thu ahi. Kipâk a um a, tun tak hun hi building boardte felna jal in, nungak ngainu khenkhat â ding ah i cha, khenkhat â ding ah i lawi, khenkhat â ding ah i u, khenkhat â ding ah nau, Pathian chawihoina la hoi tak tak leh hing tak mai, thagau lam mite'n a phuak, YouTube vel ah a late i ngai leh lungdam a um a, thagau lam ah basam tak ah i um lai le, ama'n Thadou pau in vak gen leh vahchoi la hoi tak ngai tak tak a hung sakte haw hi thagau lam ei chawmtu ahi. Ama le Pathian in a mangcha zing a, tuni tiang ah hin kisuanpi leh kiatpi um ka sa. Thingtang mite, tribalte lak ah a bik tak ah Thadou speaking lam le Vaiphei lamte hin i ha mat u, Ziate â ding bik a hin thagau lam ah ei chawkkhaltu khat ahi ziakin tuni tâk ah i biak bûk thak ua a hung loi thei, Pathian chawihoina late a hung sak thei ziakin a chung in Pathian min in kipâk thu ka va gen a. Lalpa'n mangcha zom zel hen lang, thagau lam late, thagau lam ah basam ngawi ngawi a um, chau leh basamte khawkhal thei dingin Lalpa'n a hoi a piakte, ama pâkna leh chau leh nguite khawkhal mang thei zel dingin Pathian in umpi zing leh ti chu ka va vaithâk nop ahi. Tu'hin thil thupi tak pe zo lo a kihe, biakin kisai zo pan, building board le hawm ngawn, local le nei sun sun kiseng ka ngai hi nai in, himaleh ama Pathian chawihoina la a sak encourage bawlna in dâk bawm khat va pi tin uh, tu'hin ama'n lungsiat tak in zia hi ei hung sânpiak leh kipâk um in e. Le hung ding kit ing ka tin, puan khial le hi tho, puan het ding le hi tho, tuni tâk a la sa ding u, nungak ngainu, gamlapi a hung ahi, gamlapi a hung ahina tawh kiton in, a la sak dan ah ka la sak uh kha ama'n a sak nop lo, kei un ka sak sak tei tei hi, ama khan sawtpi la sak ta, a la le ka he ta puai ti, ken hung sakpi nang ka, hung dinpi nang ka, ka ti ka hung sak uh hi. Ama khan he zaw ding ti ka kingansia tu nau khan ka pani khan thiam lo gel in ka hung sa a, a thiam a thiam bial tho ka hi ti kha i le ti bial chun. Zia ban kit ah chun, tuni building boardte, building board haw le hiat a umna tawh kiton in, zia ban ah fencing board in le tel tin in a ki um kit a, nungak ngainu le la sa thei ah, a hunte hung lu a, chai thei i hina tawh kiton a, kipâkpiakna i sakna in thingpi a kibawl a, i thingpi kha le dan leh i bawn uh i dawn chiat u, i dawn chiat diu hintin, zia ban kit ah chun dan leh chairman pa'n a latna le hun nei khawm leh, chuleh ka gen hing le ka kipak. Kipak um e. Pathian lungsiatna ka chan a, local nga kuan a la chairman ding a guan a ka um lai a, mi la sung ah hi Pathian jal a ka sit ka lo lo ni ti um lo a, ka program ka sit ka conduct hina hi tu tiang a go thei zing zing a, ni khat zong absent lo a, Pathian in damna haw ei pia a, lawhling tak in zong local nga kuan a ngansiatna ka hina chung a, ei ngansiatna chung a, tahsa, Pathian in tahsa damsel a ei koi a, mawpuakna ei kipe ti haw zo thei a Pathian in ei koi ziak in a masa'n Pathian kam kipakthu ka la thawng kin in ahi. Thagau leh tahsa a thinlel pen leh lhasam pen, hatlo pen kihi ziang zong leh, a vangphatna hi ei veng nuam phai kochuamte hi chi, ho in hi kochuam kaikhawm ni la a conduct pua masa pen ka hi hi. Chan vangpha ka channa khat hi zia, ka kipâk zia ka ga phawngdok kit ahi. Mihing ki zia chun tu lha chung a conduct a kipawtna a, sei ding a lawm lo, ahiloleh tawh ding a lawm tamtak hi. Mihing ki hi zia chun i bawlkhial, i seikhial, i tawhkhial, i thamkhial mihing hina um ding ka tahsan in. A zia chu mihing i deisa behseh dia sei ding, i sei lo ding gam gam, i gam gilo lam lo ko kichawm hi zia chun, ka chairman kipuakna sung a ka seivalna haw, ka bawl hinlelna haw kochuam mite nei hethiam ding ka hung tau ham ahi. Tichun, tulha ba a Pathian in dam leh hisialnate ei pia a, ei kochuam sung ah buaina leh hahsatna um le hila, ahi ding bang ta a, tunlai in a chai lha ding gei a Pathian in eimaute ei puipi ding dong Pathian kawm in kipakthu ka puang kit in e. Tunlha chai lha hi tawh kilhon a nung ah ngai nuam zaw tunlha in ama la sa a kawm a khangthak i zat ham, nu leh pa tamtakte'n i zat ham khat zong lunggel kitil thagau hinkhua a kitilkhawmna i nei ding tahsan um e. Zia chun tulha pa conduct ahina ka kipakna, ka vangphatna neu khat ka va sei hintin, tu'hin hun khâkna hi mi um, kikoi lo hin Upa Genlal in ama'n phat chaina tawh lo tiang chadawnna ei kawkpi untin, tu'hin nungak Ngainu'n la khat ei sakpi untin, a sak chai tiang leh kei ding talo in hun khâkna Upa Genlal in ama'n a phat hung kila dong ding di, tu'hin nungak Ngainu'n phat pe ti. A chaina hi tawh lhon in, ka chang a hung ka hi puai in, ka loinu kan kipui in, ama zong hi la sa thiam tak khat chu ahi in, i nampi ua mi hetthei khat ahi in, zia chu sa khawm lhon ing ka ti. Pathian vahchoina dingin Hallelujah, lopi pen pen ding a. Hello, hello, hello. Lei a ima nei hi zong leng, Jesu ka hauna ahi. Lei sik a lopi Ei hepitu ka Lal leh ka Pathian, ka kipâk ei Pa, nangma'n hun pha leh pâk pha lei pia. Ka kochuam sungte haw le nangma'n lei umpi zing a, hutichun ko in thak nangma'n lei umpi te haw le, keima taksa nei le hatlo, nitâk hun hi ka kikhop pat theina ahi. Zia chun lai tak ah, hun khâkna mang ding ah guat ah ka va um nalai te haw hin le, la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Chuleh, chawihoina la sa, nungak ngainute, lainu tan hung u, mipi lim tak mai hung chawkhulte haw hile, Lalpa, nangma jal ahi ti ka het in ka kipâk tak zet a, la kiang kipâk thu vel in ka hun gen kit ahi. La chanchinphate haw hung kigen a, Lalpa, thanuam tak mai ah, lalgam nasepna tai ding ahi dante haw a hung kigen bawk a. Ziate haw hile, a hun leh a mun dungzui ah, Lalpa, aw, keimau nasep thei dan, keimau hi thei ahi dante haw he a, thanuam tak ah nangma lalgam nasepna hi hat tak ah tai thei chiat dingin nangma'n, la kochuamte haw kiang ah nangma'n a thak tak ah thu hun le dingin le la panpina ka hun ding hi. Hutichun Lalpa, nangma lalgam nasepna hi sawt um talo ding ahi ti hi he a, ka damsung niu chomcha sung a cha hi, bangza sêmdok man ding ka hi ding um, bangtiang sêmdok thei ding ka hi em ti hi ngaituana, lungthim tak mai ah nangma lalgam nasepna hi pang thei chiat dingin nangma'n, thu hung kigente haw leh la hung kisate haw zosia kipat chun ka lungthim a thak ah thu gen dingin la panpina ka hun ding ahi. Tu'hin hung kikhen ding ka hi tau a, zia chu Lalpa, thingpi tui lum dawn ding, building boardte haw'n a la guang ka lua, ziate haw chu ka hung dawnna ding uh hin, mihing a thiang thei tin leh a tui thei ding ah ka bawl ahi maleh, a thianglo vak hip lut thaw hem ahiloleh, thil buak neu khat tawl um khat hi a, taksa hi sêl lona i bitu ahi. Ziate haw zosia leh nangma'n ei sukthiang thei tho piak ah, ka hisêlnau suhattu, ka taksau leh thagau lam tiang malsawmna ka don thei ding un nangma'n ei thiangtho piak dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in la hun thiangtho in ka hun lân ahi. Amen.